ande tokume ande akarogo kwa na ande tokokora matanga akifari togotangaza ngo mwako mintere igati mukire yani naindi ababa gutimuka ime ya Yesu ngakibara ko bara boki kuna Yesu eliyo asota ligocha kobokigwa wana lilikuwa nganyo kateba buone de izukuru okanganyo kagende boarding igoga getenga bote boarding nero nere na mangana no manyetenga goetere boarding matanga abantu bali koja koikanza bali karanza ngakiko kare boarding ngakomatenge boarding yokuwa nganya kurumagena okagende boarding kisi izukuru ekenyoruya kisi izukuru ngeko manyete ngenyogi ngeko manyete Alaga mutaka soma kisukuru janka gakia gara tomenye. Kosa wagari babagera. Hey, tigato soma kisukuru janka muranko igwa abagambi ngo igwa bateba ngatika twagaje kisukuru cyarari. Ora to kwagaje janka yego kare kwagaje isiko. Hey, ando matege ndo mokongo kya bagaka baria banene. Ogwa terete ngomanjone sitera tiganga tere buna lero. Kosa watawa mwaterete. Ngirene na ande giachike kaba ngirene giachike kaba baka bani ate muweitire motaitiri omwali nkorwa ore wano gorarie ebodini ngoto muore gocha bone dei gocha kaga iga ngagendo chikukwera hange nanka aiga oroche gokoira na gocha buna gwasa korete kerege nto kairo wana gokwaira nire gocha oroche orasabe nyama yanda ingende buche Ingo jikoi. Tenga ngonya koro mokero sena bokoro na madera. Ata tiganta maetinga ki o mokero zitoyo. Ona kosomere Matayo. Isana iwe ungo ikome na bibe. Watanga na bando simori ke timokora ruwe na ilu koranga ki. Onya gota ke tinja komo mokero zo ota kora bo mokero zo kurwa na liende nai. Tata Nyasaye biyamana singi njugwa tokonyire. Ntulero twanyorere moyo tole twakira senke ya singi nchyo komakiro limu mwaka chairo timokire bone kero twarigeria marika machenu twasabire igori sanga mona intwe wanja kwa gokoreke bunura riruya na kubosaba Yesu yoro motorio ito amen twakira senke asenge nchyo lingana lira segetabu ya Isaya emerongana ekebunga kamo gona achakire gosoma timbuati formula timbuati remia Nata ke to monto bacha inene buku baraba sani tagia bairi remia abantu bane remia abantu bane nabonya sao itatebire haleluya na kiga ko aratu achira toremie abana amono mongno nyangare ochairo tomate binga no nyomo gako timokire omogi mamboro boetane tiembera haleluya ninki kiagera tuacha mwanya bantu koyura no mokungu amatuka hema kiangana naende arengale ande mwachira ichireme jano je ngabona narengale 90 verse 10 Psalms Biblia yotewa 90 verse 10 kama tena wanyane chibaso tumerue arone ko chinse mpesa balance igorori ngana confirm litayo nora talenge kina mpesa kiacha basi to confirm kuruwe bukubona okay emyaka y'obogima bwaito nemeronge 5 nebere onya tole nechinguru ebe 53 n'obogima obwo nigo boichire n'obokongu amane mechando igobogo etabuango na intotweruka twasira haleluya emyaka 70 kogo sese ni wabona naro mugaka sese ni waiga yagenda 80 na ende yagenda gochibosio nabantu Nyasago sese ni bamenya matuka mange mbali barendete emebere yabo kiafya 15 verse 26 Exodus nabo Nyasago sese tari abantu bejuarete akogana nyagitari yori kerugo mugaka wechagera to nywa sukari ote babeka nkengo kumbe sume ichirega tonga nere goita kasumo gake gonkari goita 15:26 Exodus akabora oise ko kwegera ya nchomo nene Nyasaye ngo kwana oise ko igwera
taise koigwera aya ncho monene Nyasaye ongoteba nakoyakorera yale buronge asa maisane nagotegerera amachikane nakubatemeroberi yane yonsi niryo nje tingo kubekera amarwaira ndonsi bunaria nabekerete abamisiri monene tagotobekera amarwaira ndonsi bunaria abekerete abamisiri igo moigwete ninkigekogera monene otobekera amarwaire ogotaigwera mondo gatebubuka maambio nywa mache birasi bibere oboringa mache ngwansari lakini amate murabane usukari ya ikiri gosene mie nusu amate kaboka isi mene bichiko bitatu ya tanga nanye ya kongirende gokiabanga ne yoga tigatonya komena lakini mache arata abarai onse koigwera ngatoise koigwera Nyasaye tagotobekera marwaire bonari abekereta abamisiri naende igwa Nyasaye gaganetie abantu baye baba abantu bari buya kiafya tari abantu bakunya gutagera buna kigari kingo tu akare bitao bigoteba ngatokore kisasa isio montatare kitageke 40 omonte pigipigi gego japaka gesie na akolinera yamo minyoki magena naende ya moirania yani era gotaro ikaransete tari magutoko ira asara ayebugango monone riroto igoto ise koigwera Nyasaye tagotobekera marwaire nonye no kuragera abantu mbare banareta kuragera ukona goteba moina oteba asanti moina oteba thank you moina oteba nimeshukuru chindagera igichonsi igo chiachire within 2 hours na elitie goteba ngo monto gokwarie ndagera chinsaire ngachiere antu mbamanyeti no kuragera karie chabati mwayo konyora chiyoyo omanyanga chiyoyo ni chabati endegine kyao na ndo konyora marabugo ni oteba nta gojarira bugo ni ndire no bate yani orie ndagere yemo asense yemo oruko magote nga inyigotete aye toise koigwera machiko monene marwaire ali aretete Misiri tagoto yaretera nande igwa kweta ni koigwera machiko yo monene na igwa mogako gotogiguga ngere gare kobuka mambia otangane kanisa tarenge modikonasio koigora kanisa lakini gare gotangane kanisa ngayoma etasomete Psalms 27 verse 4 Saburi 24 27 ebungo bine asabire ngane yali bakorwa so monene naende nalionganetie menya se nyumba yo monene asama tukonsio gimabwane erinde ndoro sero monene nakona kowenerera masekari yae haleluya era ateba nganjeri tukolie sabato igonko banyomba mwatatanga ka erinde mbaroro asoko na komotogia mbeke gutwa yedha bungo ikanka anya no ndo tera korera nare koriya towe tina waje koitabe mayaro otero kuno korega bwe sesa kaliyo Egon kirare goteba era kamanyanga nyomba mugatata na akowera ekiagera manyete ngangonya saro gosese ni gukore nyomba mugatata na sabire ringane erimo ne bagaka moro musangire kanuyo ingana kiayo kona kusaba manene otenenge kiagera abande bare mayagao ose bare bosibuga ho bagokoirorera nayo eterense moiga ndotangane kurubosio obe yesuruni lakini Daudi yatango sabire ringane erimo kurwa so manene aende nalilirali ingana kie akorengaki ase nyomba yo monene amatukarenga aya narenga kwa ikoriria mate kwa igoto kero bakoro bachori mbago chora ogateba nkanda agende nkanda achi okagenda kwa ikororo ogakagange kanisa ne okirigiti ririo kirigiti ate nako kwana okaigungo korosiare okaunga nende kokonyenya okamutigere kanisa lakini Daudi yagoteba amenya ase nyomba yo monene amatukonsi yobogi mabwaye haleluya naende iwa goko bamwatata tolikogota
ngano nyana kare miaka ya beire menge ono mwarigeria mwarorange miaka yo mugakari ikeire yani yare ko bangango chaji toleke mwanya bantu nerare gocha kolikewa ekiagera neretie birengera bya ya mangana maya yani yare kende gyonsi kegocha gako gechigwa otera kora mwate oko boko ensete kombera kende litorende amaremu goyikanyi komo elio omo josayoni omo ochonya konyugara garigware ko gecho omonto gateriririe ogotera okuo naende nabwateri baga asako gechera omonto kai Iwa 92 verse 12 to 14 Psalms tolikogota igaba akaba minto bali motaraso edini ayambuga nguragote mbuga ngura sensere ekiagera ebirengera bya ombi naleta mangana manga makomu lakini kware go so ase dini ekero ganto geteka beiriga Yeso mosaraba one wono na yemekire ngotunya no moneno motu gogwate bire gakwabitire naende kwabitiga asirieta ria Yesu angina ekero eme edini ekero waika kwana chekerenga ria special ya baba kebunanche bakona korenga ri gochiko chivinchari ngomanyete asenkerete goma etetinda agota aye ngokani ngatora agota edae yokonya gwako motu aho bosiorenda omadane na yanga nyora bangina iga ntorengerera tikogota na boto gweto menye miaka emenge lakini ntogota ekiagera ntuana gosoma gitabu kiemerenganio ngachimbuche niko chigo cha senjerena ki nobonge oro monda tetana korora kana abia mara moja kwa wote yumo saja ngomanye tenje na bondo chenga mangana otarionsi bona senge njata rionsi nje wakati wowote uenda nitaondoka aye karagenda mwenda tesi naomo marejani wapi oruoje kanya gotoreta robo ko mweke nyoro moyo no mokungo yenge mweke nyoro ngabano changa enkwa na gotoma besa kosa makwarenge Psalms omonye no boronge aseboke buno mokendo atine buno Lebanon abo wo wagore abo basimekire ase enyomba y'omonene bono bari bamenyete nyomba mwatata nigo bagenderete kogenderera ase chigora cha Nyasaye oito abo nigo bakogenderera goseboka abo bakogenderera kuna goseboka nonya bagotire baragenderere kobesea kei nkibona yawa korari esore otata getigo cha mwatata tona goseboka nonya ngwa kure abarogi barwanerere aende gochiabe batiembe babuga tu gosemba toreke kai inchu mwatata ekera abantu bande bakona gotera ni mevipiga vita vilivyo vizuri ayenga yokare gopiga bya oji etiatori gojidini ndangerierero nanje koitabele lakini onya natera otuo manare korigia owe tuna waje oitabele abara ba oitabele uya yani matera Nyasaye taigotogokia ekiagera ntu anakomanya ekia matera ara tokonya somo wimobo 84 verse 4 Psalms abako banyomba mungatata inchiako bakorera oratiga bari bakonya gatango mato kwegera nenkoro nogende kanisa notagenda ebuge kaine ngekinya sara aje kurigere nenkoro igona ekwalibete kebunge kyago gikosoma soma mbasesenirie abantu abo bamenyete ase enyomba yao mbasesenirie abantu abo bamenyete ase enyomba yao abo bakona gotera butambe
soko gotobia. Haleluya. Amen. Ngayayo gochikwara tera. Ayogo tere kya to yuji kanisa. Ayogo to gari nyasaye kwa mwakera ng'andu ya mono asama ya manga gokora ire. Ngibona bugangerete kanisa. Igwa. Omwaga chairo timokire. Orura sobo iko bwense. Naende ekarago soma mariko Biblia batebanga abuba akure nabaira nigwe. Naende igwa ama kweli nari gore kogokera. Ekero ntusa tuma tete tokumetinga gakinga kiyanya arekana iga igoro gego gete 116 verse 15 Psalms. Ekera abantu abachenu bomonene bagokwa. Ekera abantu abachenu bomonene bagokwa. Amakweli ayo nibara yenge nchenene asogosibwa monene. Haleluya. Ine rabangu atimoka bona chaira asi atimokire amakweli aho naba yenge nchenene ensa nabo manyekane sata yake naende bake nabo bakomanyete buya nabake bagakomanya bobe amatanga ho yatakuwa ya kifahari ndio lakini rabangu atimoka igorero nirakomanye ekere kono yo mwaliye kobuga nobo ke gochia sobo ke mabwakara na kare bosenayo olio latanga ebitulwa na mabwago towere moto tube titaragento ki naye ebange manyanga makweri nare gore kogokera nande igwa abari bakoro kwa abanyasaye igo bakorusi wao baso asogo timoka 57 verse 1 and 2 Isaiah. Monto manyano boronge ni gagosira. Onde taiga koranga igoro yayo. Abegi no bomonene ni kubakorusi gwao. Iwa ari bako kwa abanyasaye igo bakorusi wao. Na monto onde takomanye ngeje. Nande monto onde taiga komanya ngeje yaye. Omanyano boronge. Manyano boronge. Korwa sobo. Ni gakorusi wakorwa sobo be. Oso asomorembe. Abubago tara sobo runge. Nigo bako batimogete imase chimbera cyabo. Haleluya. Ekarura kunobe gotimogete imase mbera yao. Mate egendunge ando hojibanga. Yari nimbanga timogete gotabarogi mbandi. Ayabarogi nabakolia. Yani anyanyasa ngoja kuborie nyanja abantu yairete. Enyanja manya. Ngakibona somarogi ore omonto ko omonto. Ayatako na gwejanda ngabarogi mbakoire. Nyasaye namanyete ngabarogi nkoli bara abantu. Wasaba nataliwa. Matengo kumia karo mandala tena aquí. Ngoma temo kuana nkumi. Ngabarogi bona igora kini ngabarogi mbaro. Abarogi mbaro. Igwa. Mika. Isato. Ayungo vive na vitatu. Bari bajete sabarogi ngambandie ngatinga yese kina abarogi na bakolia bituko ye kina na okorete inabidi kama ibada. Okay, you know what? Inoni gomo kolia tinyama tieme bere y'abantu bane. Igabarogi nkoli barabantu. Ngire ndo kona gokana ngambali koli. Ayanya kore kamba niyo tali koli yando sarende oche kanisa. Mungu tabura masankwabo. Bako sabura masankwabo. Mwabuna maugabo. Babuna maugabo. Mwanya kore bingese. Baya kore bingese. Naende mwana cha bere yabo buna tinyama. Chikobe kwara. Chikobe kwa segetega. Igabarogi mora anya goko yekere suguri yando kore ntoki. Bana. Igaya tako na wejanda nagi ngabona ninkaro nane igwa abantu mbategeti gotoleka abantu bategeti onyoko be kanisa ari kanisa erindo gocha gokwa ekanisa emorose ya matanga tamanye tingengori no goika igoro erega maetengo ko be kanisa no korose gwa matanga na mojando ndara atware wewe naye ko be kanisa ikaranso ikense ko eta ndenchiri kurwa segetabu kiaruka Mariko 10 ebibungo 45 kemo pake 52 omugano ororo mparti mayo oriorengo mouko muna tumanyete barti mayo igabwata maiso lakini tare korora barti mayo na babweka ina bantu bari tokora street wai kasare
kulisaidia watebanga abakwanza mbatambuira se serikali waeta tokoba nande kwa kanyama sese niwa waeta kwa miamiga batebasaidia saidia wame yakoboli ngaigo ngase bare tuotigwa ayo mareta ngojara je kumoi ende no nyampari timayo igare gocha oikaranza njerense amo elindo na gotebanga saidia nani kipofu wana ekabe to iroko bako nando maete liyo kabaete no baji siringi 10 nyasa koleta masese niwa kwa nyoro mondo woto meri beso tabangete kwa sababu taliwo yandura tema bona muloyo ekare ngunga Yesu ngoetare agake sabu tage timatisi ekiara kanyanga ise kwa kamatisi yaji komoita agake sabu akamanyange kinda akore no gukaranza njira nande nkoigwa abantu bakuogana insoe gwa keriogi erinde gonko na gokwana saidia kipofu na bonda nyoro gokonyo igakara ko igungo umugando jakire kuogana muganda igagoteba Yesu omwana o Daudi ndora yendoki amabea bona bakona gokwana abafarisayo no baraera abakuwa Yesu no bara bakometenga ya bwana rera kware ngotuogerera nano maete kwa nalire bobe rera gotware ngino maganio manene akware ngokire riri bako matebinga kira omenta waka gendo agake yogichi sabari seto Yesu akaiwa agateba murangerio yache gocha ade bali bare komokiria ana bali bare komokiria ane waja injuko challenge eta challenge eta kurangei yanto kanyo kalite eta rosu eta ja nera njanga aya no kwane kiora kwane ege poro to berete nije weka ngana aki hai wana kawe pase Yesu aterago ikase Yesu kate abigunga imuka bano kurangei akabolie yanga tukute yanga wana kago ikase Yesu wako mumoringa ninkiorige tiengo korere ngibali ngaya ko moirane inyare korora ekiagera kanyanga ni mosabaki besa besa nchigo nkonya nale kwa gwe riso ya nendore nabona ali kuri yenjera yo kanyore jinde rutara chansa ega baka bami rutara chagai president yeito aboli na ine omugaka igonta getengo konyi njoro jenda ko kolere njora mate alibiye bengi nagendogi echibesa lakini yo mongwano oyo era kanyoranga kwa kuchibesa kinkera isana njetigange wa maizondore erindo munate Yesu eriokegima agachaka korora agatunya na Yesu gochiarali gochinjera buku yetu anako yasoma na ewa onya gotake to menya buya kariebu onya to kariebu ngora jande kole ande stress ngo goitere yagara kangana kare ngaka tinini ega onya kwaje tebuku yara wakonya akanga isa nyo korora bitina otige akiri asenge yo tari kariebu aya na karega tona ebitina na karega tona enda muam ekiato ikoribu eseke liago te unga kariebu bona naye kariebu Bartimayo ekerago ika akwa korora agatunya na Yesu gochianchera number 1 inche naye nemeuko asogo kora gwechingenjo chiebibe na bera begoro mu uko asoborogi yani ayankusema na kutenda nyakwa matabinga matuko na tatu aro maana na lenga na imeye dini no koreteki negetare gototimokia nekiri no morai asolongendo otamero emechando wate abanyasaya na otamero emechando lakini no morogia gakone oya nenda muamu na meyemo lakini meyedi no koreteki oya no gosagia mabele y'abantu especially yechitakana no tamaine nande gatogotera esegine ndoro Sigatore oyora yewe gondeye yani ogoteba ni esegine ndoro ekerore buo
na ndo maana no nyango ike kanisa ese yinga kiere Nendo. ande elio iyo tebanga igo tura soro gendo toko gendara Igoro. ga kia yendo gorogochi o maite etaba utinero gatio kwanda ruguru ne yoko gendara Igoro. ebi turu na biwo tangasa soko genda igo Paldimayo igakomuko muna nanje naye tole meuko asoko kwa gwechingenje chibibe bali nyaraki ninje naye bali tole dinime haichalishi ndini kyoko genda lakini nore dinime ekero abande batagete kwa Yesu bago chikoriga yembo yao batabanga ngonyene dini ekoira abantu igoro tigera abayo ekiagera onyana obaganki namba irengo ore endete kenyoro aso montago sabaji bazaro ni kujiga ende sukuru muna bana yengore tu no ko bana ko bana ki irenga bana birisikira basabet ngachiri buko ikomi mwako mwabana mombara ekarate bire nga mombara onyore ngo mokomiti igonko egwari erogenda nkoko getenga baje bange kibesa tara manyanga onchonga barimo ogenkire besa njikore tiki Jiyo. naendo gocha se dini ni no mogo kondense yerive ni no mogo kana kotare biansa na kosoro kana kotare biansa igoro branto bakoro kulagenki mbali kotara ari aya kana kotara nsa ara na boku gwendera ekiagera yogwa okomuwaka moino kwera na moina akwa mogombi nana no oro komona ki bako atabaro chibasa aya baka ki abantu bane bacha eta abande nganga kibakora bakama nyenyara nane na rota bugati kende pi lakini ni ngorenge sumo asoro tali kibesa kai bora na boro muganda aso okora kwao bangina na batole kwaya bagaga barabumba bali kwaya bagaga bali goja kanisa ekiagara kwa tenenire go kwana engonje goliye bituma nkamwe na ndoko matemu na chinsa chiro kwa matengo manyete asiya ikeire no kurwa nyete nenere mojando tokora tiki ande goje dini bagaga baminto toigore namba 14 okora kuna bagaga boka bagotera aye igo abakona gotera babare kanisa oyo onga yakare gotera lilikuwa matera tia mangala umalaye ole bobi igorenke ngayego jakera ora no ole ando kunya katengo mate igoro kero monto gara genda abene ya omonene otoire libaga torande lya abantu once na kigeko gare team yechi kambio mwakoyo yale gotebanga I will go with what the 3 angels ngaire ndoko ironya tora ikibuo ngoko irera 3 angels message era ikabuo erite kego soka gojisiko yanya ora kurumage nsenga kiere mbuyere akabaninda nabore dini lakini naende asobotugi bagaka yura endo futeni arrest 10 obotugi ali muno gatugete otugeta ali ogatugana ali abagaka gondo igwana omoda kananya okwana paka naende gaega okay obotugi nande yamo nabotugate nande dokumenti ande akarogo kwa nande tokokora matanga akifari togotangaza ngo mwako mintere igati mukire yani naindi ababa gutimuka ime ya Yesu ngakibarako bara boki kuna Yesu elio asota ligocha kobokigwa wana lilikuwa nganyo kateba bugo onde izukuru okanganyo kagende boarding igo kagetenga bote boarding nero nere na mangana no manyetenga goetere boarding matanga abantu mbaiko jako ikanza baikaranze ngakiko kare boarding na komatenge boarding yokuwa nganya kurumagena okagende boarding kisi zukuru ekenyoruya kisi zukuru ngeko manyete ngenyoki ngeko manyete ala mutaka soma kisukuru chanka gakia gara tomenye osawa ngani babangina hey digato soma kisukuru chanka muranko igwa abagambi ngo igwa bateba ngatika twagaje kisukuru cyarari ora to kwa gaje chanka yako kare kwa gaje isiko
Kei, iga turagaja kurwa iga ande iwa Biblia goteba ngarigeri guchiari ngaireri icho ririgia nakoete 13 verse 20 Jeremiah wamara ya Jeremiah 13 verse 20 bali bako agacha siko batigeteka igwa bagaka imokereria maisa ino iguru Yamusire imokereria maisa ino igoro rora abantu baria bagocha kurwa barireria abantu bari bagocha kurwa sugusu ine ngairiri igiya kwaetwe ingairiri ekiagera nkare kwariro getete nzukuru okagende boarding nzukuru ngairiri nkiora iranerie lijo tariye chombe lijo tariye chingondi lijo ngendoki abantu kwairwe paka asomongino libwangetari bona ando mategendo mokongo kya bagaka baria banene ogwaterete ngomwanjone zitera tigango tere buna lero osawa tayo mwaterete ngirene nande gyachike kaba ngirene gyachike kaba bagaka bani omate muweitire motaitiri omwali nkorwa ore ono gorarie ebodingi ngoto muore gocha bone dei gocha kaga iga ngagendo chikukwera hange nanka aiga oroche gokoira na gocha muna gwasa korete keregento kairo wana gokwaira nire gocha oroche orasabe nyama yanda ingende buche ingo chikoi tanga ngonya koro mokero sona bokoro na madera ata tiganta maetinga ki o mokero zitoyo ona gosomera Matayo isana iwe ungo ikomena bibe ebatanga na bando simorigeti mokorerwe na inuko anga ki anya gota getinja kobo mokero zo otakora abo mokero zo kurubona rinde nae weitiro taraitwa bagaka jaka kobanga bunemero yenke koba no nyanta utie kararange gokwa yakorange Sulemani omotenga na bere irange kogenda asa abantu bande bakogenda omuama chiko bunara akore mermo ya Nyasaye ali boarding rende ngokoro Bartimayo ekerago icha igakwa borie yanga eyanga nagokora gwechingenje chebibe eyanga nogo sasimeme wekano eyanga nogo tinda eyanga nenda mwamu ogokora gwechingenje chebibe gwensi buna malikago teba ekero Bartimayo gocha Yesu akara abori omaetaye nabo gwachite kanisa nande buna gwachite kanisa ogacha nemweri yonsi engima anya nemwe yako sakio liso bune morie ngare toliko nyora goseni mzinda gogiyo anya nemwe yoko imokie tukibune merongo yerisami toliko nyora ngane kanisore ekiagera ekero gwachagete sabari igo gwachite gentoki ne yangi erikuwa begete takiaga tutaiko iwana chikanisa tokaranzete kanisa lakini tokonya kotanga basamarina bayahudi gosanga ngokora tiki ande togotera tora sorogendo Okenda igoro Wamenyo wabaya mogoko otambi ayatulia sorogendo kubugatikana ne bituruturu bya ogokora akana ligeri yurochi ibona romo gaka na abaleira abana akabali una abajokoro madana beko nyarekana munora no kubono iga anya abajokoro go barache no nyayo wake kamago igara ari iwe kararo yango oyo oire to mwana omomura no lio chiete go chimasimba rarango gosemo akiranga abantu basobo bono lirikwa mogeta akagenda okwa motebe tinga genda okiri erinde koroka otoletera omwana aje gwakire kamago kei naye kogokwa ebange utarakwa gata banga nonya Yusufu igakwe banga atarakwa igo naye utarakwa ekiagera makweli naro bange bintu we amaiso kale ora na bato timogete dini toro moganda tutangeta abantu bandi Bartimayo ekerago jase Yesu akomobolinga nkiori getiengo korere akamotebinyare korora
bantu bana na batuti mugate dini togo tebanga twairwa maiso yokorora riba gatokora ribyo ito kwara ribyo montonde birabyo go bimanyete nana yokobeka magisinga yari onye birindo ke kondo kogenda iguru yari no nje kogenda ndi iguru yari iguru ne yabusa aye ngokobeko beka magisi bali tumaya go saba maisarore naye kogo saba maisorore ewa maiso orore bibebiao obianga maso monene lituko aselinda haleluya tako ewa maiso oso akona koya bande binera nakona kotango yerembosa oyonge ntobete naende gento bigujikia ngoki iroka babatari bikie kanisa mbaka bwatera tiriye gopima kebiro angete kanisa bunya pekuete pare semo lakini yoko wade anga aba barabuno bagendigo ngoko tebi ngana bagendigo ama sese ni kuna sese nigu naro kwa sese nigu naro kai into korangani nande te ko bagendigo yali ono otaji kanisa na vitabu muno utasoma nora manya muno control stress lakini nje konde kanisa kona garagari gunyugwete nga stress inkobokere kabisa yamano ile koboka yani ndagaruka ntere kobusura mambia usuro chingi kobusura mova somogoroba toganyeri gesa ndatera igo indatero goteru ku onye konya ya bokire nira arare gosete korara enda yotatera ngikiranye poise otaji kanisa muna lirigwa kana ngatoko genda kanisa owe aya go buye bete mukutasari owe mangana maiya asendo abantu bare dini mona bangina banje tako kare byombe na gosakora chino kichoko sakora wana chako legi wana iwa Biblia ko tebanga gokwa mana roko chiko sakora egento keria begete intenenera to basa ko soa nyumba ayote nene isiko akoere na ndo koere ko genda gogoikiarie se mwachorete stokipa botara ira gokonyoranga na kaborangeti akuna kugoka karenge na endo mokairaneri igebuku yanje toko sakora 24 verse 14 Deuteronomy. Chakira ya nonyene ibungo 10. To chakira ebyombe. To manya ko chabantu bari geta barikwa. Ori goto morikwa mwagane tenga muno mwari mu mutinyo ko kaga kwangakana. Lakini yoko mwakana otoro mutinyo na ndo ikire gati. Na imeye dini no kora dagi. Andela se chawo njanya ko mokora kende. Ori ondo okore konda yakira ituko okore ogenda ochicha onyora toiyo ogenda ochicha onyora toiyo aye okay 24 verse 10 Deuteronomy ekero okoa omogisangio egento kende gionsi singo wono go kabesa omogisangio kende gionsi to baisa gosoase nyumba yaye koire egente keria abekire kebente nenera wono bari morae byombe moda tediko umangana byombe ngibibilia wateba bono mogo ya komanora abachama ni bacha babaeti baba rasimisa batengo yo tachetia interest te kora digi bono mogo ikororo ngai bibilia te ba mogo tenena ayo tenene isiko asa go soa nyumba atene isiko ya ayo tenene isiko ye nyumba yaye elio nera korentere gento abeka ko baintenenera bilia ige tari security bono ayatiga ko era igo jasiko elio kikaba onyo montoria no motaka to baise kogenda korara negento keria kiaye kerebuo igwa
ano abangina bono tugoitwa kore makono ngayani ekere manyete ngatare kunyara inkyare ngo sabira kibasa kinyinge inje biri gochari kwanza nje mbarere TV yo ano tumatie TV yo gosono mosani amokonyete ekiagera buwa ya gotware TV igenga chari ye pigipigi lakini yo gase tena nje mbarere nje mokungu tinkoi naende kogocha setini Yeso Igual saba Korangeria bantu bane Takongetanya Ayana botanga na kora etanya arro yore moina sotene Nwa iwana rakoi Gochisenga kibiblia da Naryo aragosesenie na igo wakorira yare buronga so bosibwa monene nyasao Igonya kwa moira neiri wakorira yare ngaki Abakoro chikonda re to baisa gokorera bube omonto omorikwa oro motaka na oremeire kara abo monto mino omo Israeli gosomo menyi omenyete asense yaino Ngakia tukoriria akorete emeremo omo engere yaye Ritangani Elio balitarawa ekiagerere n'omutaka niga semeretie konyora engeria yaye Igarengera ngase ko gokorera na bura mwa echieri tuko agenda tona bike onye to kumuhakana wana nyo tori kumuhakana nigo araba isekurera asomonene igoro yawo gakorera asomonene igoro yawo naenda iyo niga arabe ebibasore igwa yago janyora gokorosi chichabati okona goeje nikona gonjo kani gasikari ngachinko ore chabati ya to beire elia karate nene kasi elia kona gosaba chibesa ayenkyo gosaba oya kobonga tata nyasaye abagwa sesenirie mbata getiko to seseni nonyene kero tu abakoreire meremo ngatonyore chingeri cheito tibari gotoa omonene onyengwancha orete nonyo noboruwaire okogenda nyagitari story echichabati akorengaki asibono omonene munaro monge bwa mabera origererie kerero oja kogenda oasisi bagotengie bao ya itoga iga igegoteba ng'akarie chabati turu osmosisi ekiagero oyo gagokoragereri igogoko omonte ekonda igwanana nere naende kerimwe igwanana naende gekorere kirakio tekona kumwetana ni mune ng'ombe sibire gakonge tabu gatinda gerekoria akona goetana no gojabu boire esese yarenge ntindi dere esese yamonarire ono bere nero ya mabuge family ocha iroka abantu aba bakagaje chigoroba orine goroba igoro o matengera muna akona gonjoka na bua ya round amariga ya akona korera gesona kiao bibilia bate abange yanjeirusa yanjeirunari bagandi baro mogutano oyo amarua nabekira abantu banyi aro bibilia na bate anga banyi Osama rotaribo. Taribi kaige bienda. Sikongwana osama. Kara tika bienda. Amaruna aro akonyugu ini bariki. Ayamari changa ayanda akabachi kini sineji Napoleon. Sikongwana osama kebunge. Asenge jata na osama. Jeremiah 25:27. Taikira kinare ngentebe. Jeremiah 25:27. Wana barimo konywa tago siba. Elio ngatewa ngambatebia mangana ya nabeote akarone mukuta saligo takana ile ita gachinke Elio ngatewa ngambatebia mangana ya kwana ayana ro monene bwemeganda nyasaye bwa Israeli agoteba kanywe motinde na moroke mowense na timo imoka naende asenge Yesu nginda hata sega tia ino basaja mora mokonywa na bakungu mura mokonywa kanywa marubu na chinza chiro lakini yo nyorenge segine akorata ki esegine rero ngobune kogoro amenyinya gitari paka buyebe kobune kogoro ano madenya sa tayo korenga na nilio si atara areta mangana ya bantu banyaigwe basaja kanywa marua
onya ta kugoita oyaite nande bari bakonywa nonya no yotagete gokobekera osumo aho kobekera botuko ekero gwatindire igokora atinda mogoroba iga nonya na baratake gogoita bari bagokoinda igo bagokoinda botuko erinde gakwaru ariekera buya agwaja kwa ndo atabanga igatokeru gokwete nando okorora agang'entire nando okora yange goseng'aki amang'ana inga yare 2 Samuel chapter 13 verse 28 amunoni iyago kembwe kera yura atindire igo bari bakonywa manyanga gora kembwe ekero kwa yure gwatindire oro ekero monta atindire nabwate chinguru igwa abanyana bakungu bari bakonywa bana baba batayi chisukuru nanda expected inga ka nganera bwa yecha gwato yatoru nango kai Biblia watabanga seji semi chingi ya chire chiero chie nyombe yo iko chigo churwa ne bintu ao nande bienge chana ne so kare konywe kerabu omwana atomu omoyo yakanyora ko gatindete indiyo goja komanye standard yo mwana yani omukungu okunywere Biblia watango omukungu omongaini nkyagokora oya yoja ko agacha ko karoche bindo ke kondo no gesererete inga ire no goja ko agachira ande yugo bari mokonyi tako bokero boka iga egwero ngori bakungore wata basaja bakonywa aya mobekere ngori ekebuyu anywe na akeranse o akeransoro mokonyi ekiagera ekera agendire konyu gakoirana tokomanya gosena lyo manana ari kumera na monere Biblia watabanga obobeno bwa abantu abakoyimuka mambya chuni bona tigo mugasora gwaka erinde nonya na manyinga taro mobere nando nyore kendori ekera Biblia tanga gokonywa amaru atarindagira iyago sambenda 5 verse 11 Isaya mama jari bona igwa abagambi Biblia gego kana ngabagambi barabumbanyo onya koromo gambi tonywa 31 verse 4, 5, 6 Proverbs. Ekine kia bagambi boka. Yoje tuli mogambi ayekinge awo konyi. Ekine kia bagambi. Proverbs yodo ojimoya. Proverbs yamerangani. 31 verse 4. Ayeremwe. Iga bagambi mura. Okonywe divai tikogwenera dia baruoti gose bantu gose abagambi baisa kugania ekenyugwa kegotin bami tabagambi takome kali chikonga aya takona konganya buona anda bantu banyakondora ayendetera iga Biblia watabange mekiya ino obonyansi bwabe kirumbo liboko iruruka na boisa yagotera gara so mekyo baise konywa nigo bale bamachiko ani tokoro gambi no bomo tureti oise konywa igokoriye chioma soi ne chioma soerwa abanchura no boronge bwabonsi nando abonchura no boronge bwichintakana nababoraka nabanta bataka boigo ekiagara banywete bona marumba rabibaire banyu trakora oyo ogochia gosira moe ekenyugwa kegoti ora bari bago yigosira ayegu kanywe na edivai ase oyo ichane oyoye okonya goteba ngoma te nkonywa marua erinde ndusi stress ngotoliara nebu tigabanywe erinde bebo botaka bwabo bana ngoma te kana nyure nje nkana narara inye rara nonye ikomi na tiba baisa kona koinyora emechanda yabo igo nakigekogera batamanyeti abana muna bakoro kwa sukuru imbamanyeti muna abana sukuru kibagosoma imbamanyeti omwana karamu akorikera barabwe gazi abano konywa bebe gentoki emechanda yabo ngongirara goteba wako bomugambi ebiasara bye binyuwe biroro mbikara tiki ande ngubona bagambi aba goteba ngabarabuo abakungu aba bakwenga igo bako bahari kibesa babatiga erinde barabumba ariko nywaya yabangina barabuo bakunywa ari akenire Chiginis Napoleon imara kama simba anda yande na iwachire yugo bana ino bari ba imara 23 verse 29 Proverbs bari bakunywa ari akenire banchenera na barabuko ruwabo ende twenje toyiwana seke bungo kere Isaya gore ando bari bakunywa
Okay, ningo yo. Proverbs 23:9. Togesa gokwana amang'ana ao 23 verse 29. ng'oyo ore nobobe Ng'oyo ore nobobe. ng'oyo ichanete Ng'oyo ichanete. ng'oyo okorwana Ng'oyo korwana na kwerera. ning'oyo oakirwe Ng'oyo akirutakwe. ning'oyo obarietie amaiso n'abantu abo bakona konywa divai nabo bakona korigia konywa edivai yochoganirie neyende ikubona rijiko bibilia koruna inu barimo kunywaria akenire tobaisa korigereria edivai koyabaririre ekero ekobera ase egekombe na koirana inse ng'ora igogo gwao choganiri ayemiami ake sabu ngakorukwa miameti wana liuro lyakorire mati basi jakasiba wakona omoerio nigo ekoroma bunengiti na korasa buna liru akiakogera akero omonto arenge nera iria tarabangwa iria goteba ng'aribie mesa are buya ogokigosiba kwagokama ekiagera liru biriakorire ng'aki naende aba nabo bari bagoteba ng'andinda achembe okenjikorigie yende basadiba ibura begoteba aba kunywa yachenire bono oigwa bari bakunywa yachenire na yatacheniri Isaya 5 emungo 14 egotanga asa bakura tonire na gwasamio monu wae goetanie kerengo asayo asa abakure atonire na wansamio monwa oye gwetanie kerengo mbara iba gocho na abare nobonene asomochioyo ere aroro nebyombe bire neburuburu nabyo nabonsi abagochenga ime yaye batirimboke gochia sawa ekigio kaigo bono kirarenge ntebe omanana tigatokonya gatokorwa na intutoba muna bari tumayo oyo otagete korore bibi yaye erinde twangame ekero tore moyo ne bantu ararire torare tore no gosemeri ko no wakare na kare amen manana basisenie mbia bana sawa ntegerera